Happy birthday, Prince Saiki. Padayon sa imong paggamayng tao, amting apirme o padayon sa imong mga pangandoy. Tatagang taas ng ginabi. Happy 18th birthday, Prince Saiki. Ang more birthdays to come. Amping lang kanunay sa mga maabot yung mga dula o sa mga opportunities na ihatag sa Ginoo sa imuha. Kumbati ng permi. God bless you. Happy 18th birthday, Prince Saiki. More birthdays to come and good health. Happy ka permente sa imong moabotay nga mga dula. Keep improving. Birada permente. God bless. Happy 18th birthday, Saik. Patayin sa imong pagkamayong tao sa pag-inspire sa mga batanunan na to dere sa pagtula sa basketball. Padayon na lang na imong pagka-pugi, pagka-humble, paglabas sa tanan. Pagka-kuan gyud down nga sa nga pagka-tawo. I pray na tagaan ka og daghang opportunities na mabot ang sa imong kinabuhi. Og always remember nga unahon ginato ang Ginoo ato sa tanan. Happy birthday. Hi guys, happy 18th birthday. Padayon sa pagkamayo matao o ayaw kalimot yung sa Ginoo ug asa ta kagita. Amping naman sa upcoming ng mga dula and keep seeking your goal and never stop believing in your power. Let's go. Happy birthday dito sa Saiki. Padayon sa pagkamaayo dahil padayon sa pagdurag basketball. Ang tadi ka magbag-o dahil pwede na ka sa dol. Amping permi. I would like to greet a happy birthday, Saiki. More blessings to come and more years to come. Padayon lang og be humble always. God bless. Happy birthday. Joe, happy 18th birthday. You are now legally an adult. Hinaot nga matuman ang tanan nimong mga pangandoy o mga giampo sa mga espesyal nga adlaw. O hinaot nga tagaan pa kag mas daghang opportunities aron makabuhat pag mas maayong nga butang sa imong kinabuhi. O padayon lang sa imong pagka-kurabot kay ikaw man na. Kay ikaw rin jud pud ang badyaw nga naka-iPhone, niya mga yung gihapon og pang pa-load niya naka-iPhone, niya kami anong naka-Android, wala gali may i-load. Diyos ko Lord. Happy birthday, Saik. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Hi Saik, happy 18th birthday Saik. So pasensya mga nakalo kayo na upaw eh. Patuloy lang sa pagiging mabuti mong anak, kaibigan, kapatid, at tropa. At ingat palagi sa mga laro mo. At patuloy lang, huwag mo ganito, mga problema mo. Iwanan mo lang yan. Andi dito ang team bata mo hams at mga anak mo, kapatid mo. Lahat sila andi dito, mga sumusuporta sa iyo. At yun lamang, ay isa pa, huwag na huwag kang kakalimot sa nakaraan. Mali. Huwag na huwag kang kakalimot kung saan ka nanggaling. Yun, maraming salamat. Goodbye and happy birthday. Bye, Upaw. Happiest 18th birthday, bro. My wish for you is may this year brings you lots of opportunities, joy, and peace. I hope that God showers you His abundant blessings and unta ipadayon nimo imong pagkamaayo o pagka-humble nga tawo. We are so proud in everything that you do and all that you achieve. Once again, happiest birthday, Saiki. Loves ka namin, Muaps. Happy birthday sa mga idol dia. Saiki Bikinto, Amping kanunay. Kaya po. Hi Saiki babes. Happy birthday. Wish you all the best. Kita guidan ka ni Lord sa mga pangandoy. Amping ka dara always. I hope your 2026 is your best year yet. Love kay tika. Mwah. Hi Sai, happy 18th birthday. Wish you all the best in life and success among studies. God bless. Saiki Piukinto, happy 18th birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Long live. Happy birthday, Idol Saiki. Padayon sa mga maayo, padayon sa mga basketball. Happy birthday, Saiki. Padayon sa mga pangandoy, Saik. God bless you always. Laban lang. Let's go. Saik, happy birthday. Congrats sa mga goal. Kaya mo naabot. Proud kay Minimo.
and always in a good health. Happy birthday again. Happy 18th birthday sa Ike. Padayon sa mga buutan nga bata, then ito kalimot ug ampo. God bless, enjoy your day. Okay, ngayong gabi isa tanan, lalo na sa Binuni. I-greet pala natin ng happy birthday sa Pipio Pinto. Wish lang na ako, padayon na sa mga pangandoy bilang isang atleta. At plinti po ng mga tambag sa mga espesyalist sa iyang papa. Psych, good job. Okay. Happy birthday, Saiki Yukinto. More birthdays to come. Sinsya na kay Pobre mong ninong. Happy birthday. Happy 18th birthday, anakon. I wish you good health always. Padayon sa imong pagabuutan nga bata. Padayon kabutang imong mga damgo. Always stay humble. Always put your feet on the ground. Ibutang kanunay ang Ginoo sa tunga-tunga sa imong mga damgo aron makabuot nimo kini. So, ora to, once again, happy 18th birthday Kuya Saiki. God bless. Happy 18th birthday, Saiki Pio Quinto. Padayon lang sa imuhang pagka-atletic sa basketball. Ang babaeng Batang Wams. Happy birthday, Saiki Pio Quinto. Many more birthdays to come. Happy birthday. Happy birthday, Saiki. More medals to come and be a good basketball player. From Tambacan, Iligan City. Hi Saik, ako may nitong pagtimbaya sa imong adlaw nga tawhan. Naot nga magpadayon ka sa pagkabot sa imong mga pangandoy o maghatag o dakong dungog sa atong barangay o sa atong mga kaliwatan. O again, happy birthday, Matik. Happy birthday, Saiki. Happy Birthday, Sai. More birthdays to come. Happy 18th birthday, Sai. Welcome to adulthood. May this milestone bring with dreams, joy, meaningful life, good health, and countless opportunities ahead. As you grow, learn, lead, and shine. God bless you all. Happy birthday sa nag-iisang Sabrina UNESCO ng Bacolod, Lanao del Norte. No other than Saiki Inaw Pio Quinto. God bless you more, Saiki, especially sa imong journey as student and an athlete. And ayaw kalimutong pag-ampo and salig lang, dasig lang. God bless you more and Happy New Year, Saiki. Birthday, Saiki Inaw Pio Quinto. Akong wish sa imuha good health, continue sa kurso sa imuhang pangandoy sa kinabuhi, pag-eskwelahan tarong, in guidance sa Ginoo ug sa imong family. Once again, happy 18th birthday, Saiki Inaw Pio Quinto. God bless. Happy 18th birthday to Saiki Pio Quinto. Ako lang perminti, ang pulata sa Ginoo o more birthdays to come. Then, amping kanunay o padayon lang yapon sa imong career, sa imong pag-eskwela o sa imong pag-basketball. Stay safe always, stay healthy, and be happy always. Happy birthday. Hi, hello Saiki. Happy 18th birthday. Wishing you the strength, grace, and positivity. May this new chapter be filled with endless opportunities and buzzer-beating moment. Hope your day full of slam dunks and good vibes. Again, enjoy your birthday. Hi, Sai. This is Coach Dane. I just want to greet you a happy birthday. Stay healthy. Continue to work hard. Continue to pursue your dreams both in basketball and in life. Once again, happy birthday.
Yes mo, sumukosab, maayong buntang nabod sa yung tanan akong gigreat og happy 18th birthday si Saik Inaw Pukinto. I wish you many more birthdays to come, good health, and may your dreams come true. Padayon sa pagkamaayo nga dunay kahadlok sa Ginoo. Amping ka kanunay, God bless sa imuha og more blessings sa imuha og sa imong pamilya. Uhahay kanunay, happy birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Aray ko. Happy birthday, Saiki Inaw. Padayon lang sa Pangandoy Idol. More birthdays to come. God bless. Happy 18th birthday, Saiki. Enjoy your day. More birthdays to come. God bless. Gang, gang. Birthday, Saiki. Bless day. Dahil sa mga bishop, may sa mga players sa Philippines. Black day, Saiki. Hey, Saik, God bless. O good luck sa imong career sa imong basketball. Happy birthday, Chaiki. Amping permente, padayon sa imong pangandoy. God bless you. Ingat. Akong idol si Saiki Pioquinto, ang amigo nga pinakamaayo sa basketball sa Binone sa women's category. Happy 18th birthday, Dol. Wish you good health per me, Dol. So para padayon na to sa tuwang dula-dula, Dol, o sa tuwang pang-eskwela, Dol. So happy 18th birthday, Saiki. Happy birthday, Gang Saiki. Happy birthday, Saik. For blessing. Ampin ka sa mga dula. Batang Wams. Happy 18th birthday, Saik. Enjoy your day. Banti lang, nunay, bante. Happy 18th birthday, Nimo. Miss Saiki. Always stay on the ground lang. Be humble always. God bless you. And padayon lang sa tanan nimong mga pangandoy. Naarami sa imo ang likod. Og basta. I love you. From yours, Tracy 14. So, Saiki, happy birthday. More blessings to come and congratulations as palaro player. As your mentor, dako na kong pasalamat nga ikaw ang iabot sa imong achievement as palaro player. Continue with your dreams. Balance your sports and academic and make your family as your motivation in life. And remember that in life, the most essential thing is love and devotion to your family. God bless, and to your parents, salamat sa pag-guide ni Saiki. Salamat, og Saik, happy birthday, more blessings to come, and good health always. Happy birthday, Saik. Hindi na magpabuyag kahit kulang na ka. Again, happy birthday. We love you. Hi, Saik! Happy birthday! I wish you good health and pagkaroon lang sa eskwela para mag-successful po. And more laags to come. Tapon lang liyem, ito may gato. And sa bahay direct, kaya na ko sa office. And then, gano'n lang. Tapos, good luck sa iyong journey as student athlete. And, yun lang. God bless! Hi, Sai. Happy 18th birthday. Sigo lang na dyan ka. Pwede na ka mag-piso. Since easy na ka, tunala ka sa little thing. So, dapat aware na ka. So, dapat yung buhaton. Isakto mo yung buhaton. Kaya ng mga butang hindi maayo. Ganun. And, proud kayo ko sa imuha nga taas na kayo kag nakabot na ingon na nga edad. Like, nabulag na kasi yung parents, bata pa ka, kaya para makabot yung mga dream na may mong basketball player. Ganun. I know, nagibuhat na yung matanan, tignaling kamot ka para ma-proud yung parents sa imuha. And I know, ma-proud yung put kayo na sila sa imuha. Ayaw, pag-doubt sa imong kagalingon. Okay? Kabalo ko kung sa kapoy na imong tula, kung sa kapoy na basketball, and ayaw kalimot nga pahulay sad. Okay? Pahulay kay
Murag Japan na lawas ay puhunan nimo. Di mo makabutanan kung ikaw mismo dili na kaya ang lawas. Ang pili po ng lawas. Yan po na natatanan. Yan po na salig lang na si Lord kauban nimo. And kami, pamilya nimo, nagasuporta na po. Okay? Ang buot og nag-make sense akong gipang-ingon kay mas bilang ako, pero yeah, happy 18th birthday. Sai, happy birthday, Sai. Magdibo na dahil kakaroon, 18. Sai, pagtarong sa imong pag-eskwela para makahuman ka. Kaya na pa imong manghod. Kung ang imong una-unaon, imong mama to sa layo, imong papa. Para magtarong ka ng eskwela, para makahuman di ka, Sai, maprofessional ka, kung sa imong gusto nga kurso, para makatabang kanila. God bless, Sai, and happy birthday. Hi, Sai. Happy birthday. So you're officially 18 now. And I'm so proud to say that I've witnessed your hardships, your sacrifices, the challenges you faced, and the fears that you've conquered para mahimo ka kung kinsa ka karon. And I hope you grow not just in your age, but also sa imong kinaiya o sa mga pangandoy mo sa kinabuhi. Because I know, and the people around you, na dako kay og potential, and your future is so bright, especially sa imong basketball career. And I hope na in this chapter of your life, it will bring you more happiness, blessings, and more love from the people around you. So, I guess, more to, and once again, happy birthday. I hope you enjoy your day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Hi, Nak! Happy birthday. Salamat kayo ng part ko ano ng celebration. It's been 3 years na ka sa among mga kamot. And salamat kayo sa inyong ginapakita ng inyong pagkatinuod sa ako and kind and God-fearing, which I admire the most. Continue na. And I wish you love, laughter, and more adventure. Remember, Nak, we love you. You are loved by so many. Happy birthday again from Cagayan de Oro to Lanao. And remember, Mommy got your back. I would like to greet you a very happy birthday. I am forever grateful. Enjoy this day with your family and loved ones, and may you live for 1,000 years. Happy birthday. Happy birthday from once. I love you.